السلام عليكم. هذا الفيديو غادي يكون سبيسيال وغيكون هو اول فيديو غادي نحاول نهضر فيه بهذه الطريقه في هذه القناه هذه. هذا الفيديو ان شاء الله غادي يكون على لا سوتونس بالنسبه لي ستاج، ماشي بالنسبه لي ميموار وماشي بالنسبه لي تيز، على كيفاش كيدوز ستاج وكيفاش كيدار الرابور دو ستاج. غنحاول نعطي فيه الرابور دو ستاج كيفاش كيدار وشنو هما الاساسيات فيه، وغادي نحاول ندوي حتى على لي جوري كيفاش كيكون، ولكن ما غاديش ندوي على لي كيسيون اللي كيطرحوا في لا سوتونس ديالنا. الا بغيتو فيديو اللي غادي يكون على لا سوتونس غتخليو على لي كيسيون اللي كيطرحوا في لا سوتونس، غتخليو ليا لي كومونتير وغتحاولوا تعطيوني حتى لي بروف اللي عندكم باش نعرف، باش نحاول نجمع جميع لي كيسيون باش نحاول نعطي لي كيسيون اللي كيعطيو لي بروف. يعني كل بروف غادي نحاول نقول لكم ها لي كيسيون اللي كيعطيوها علاش كيركز. نبداو الفيديو ديالنا ونحاول نتمنى انكم تتبعوا الفيديو كامل باش تستافدوا مزيان. السلام عليكم. اليوم غادي نبداو فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي يكون على سوتونس دو ستاج. Comment faire et réussir bien sûr soutenance de stage ديالنا. La soutenance de stage, qu'est-ce que c'est? La soutenance de stage est un peu la soutenance de votre rapport de stage. Elle est assez différente d'une soutenance de mémoire ou d'une soutenance de thèse. كنعرفوا بان لا سوتونس دو ستاج مبدله بزاف على الميموار وعلى سوتونس ديال لا تيز بالنسبه للناس ديال الدكتوراه. La soutenance de stage doit permettre à l'étudiant de démontrer qu'elle a intégré, compris et sait utiliser les enseignements dispensés durant sa formation lorsqu'il se trouve dans un environnement pratique, c'est-à-dire lors d'un stage en entreprise. La soutenance de stage كتحتاج من التلميذ ولا من الطالب انه كاع داكشي اللي يقراه من الاس 1 حتى الاس 6 يبراتيكيه لينا في هذاك ستاج ديالو في لونتربريز اللي كيدوز فيها ستاج. Cette évaluation se déroule après la rédaction du rapport de stage et aboutit à une note. شي كامل كيكون في الوقيته اللي كيدير لا ريداكسيون ديالو في الرابور ديالو ديال ستاج. Durant la soutenance de stage, différents éléments seront évalués notamment. شي حوايج اللي كيتيفاليو في لا بيريود ديال ستاج هما les aptitudes à communiquer en public, l'esprit de synthèse, maîtrise ديالك ديال السوجي و les compétences professionnelles ديالك bien sûr. La soutenance de stage se déroule en deux parties. وفي هاد الفيديو هاد جوج لي بارتي هما اللي غادي نشوفهم. اول حاجه لا بريزونطاسيون دو لا سوتونس دو ستاج، وثاني حاجه لي كيسيون دو جوري. واحد بوين اسونسيال خاصنا نعرفوه هنايا واللي هي avant rendre votre stage faites-le relire et corriger par des professionnels. Cela vous évitera des remarques désagréables sur des fautes d'orthographe ou de grammaire lors de la soutenance. هنا ماشي من العيب انك من تسالي رابور ستاج ديالك تكونتاكتي شي بروف اللي كيميتريزي لا لونغ فرونسيز مزيان وتعطيه انه يصحح لك جميع لي فوت دورتوغراف والغرامير، سوا دي بروف اللي كانوا يقراوك في ليسونس ولا سوا دي بروف اللي كان باقي عندك لو كونتاكت ديالهم الليسي ولا شي واحد انت كتعرفو كيميتريزي لا لونغ. بارتي غادي نشوفو في الفيديو ديالنا واللي هي لا بريزونطاسيون دو لا سوتونس دو ستاج. شنو كتحتاج منا؟ La présentation orale d'une soutenance de stage comporte trois parties, une introduction, un développement et une conclusion. أول حاجة كنبداو بها ولا première partie اللي كتكون هي l'introduction de la soutenance de stage. L'introduction d'une soutenance de stage est la partie la plus importante. Il doit donner une bonne première impression au juré et être parfaitement structuré. كنعرفوا بأن l'introduction هي أول حاجة كتبدا في أي رابور دو ستاج، وهاد لانتروديكسيون خاصها تكون بيرتينونت اللي غادي تاتيري لانطونسيون ديال الجوري ديالنا، وخاصها تكون بيان ستركتوري باش ما تخليش ان لا سوتونس ديالنا تكون ممله، حيت ملي كتكون شي حاجه من البدايه ديالها عندها واحد الجماليه كتخليك انك تحاول تكمل، على العكس الا كانت شي حاجه ناقصه. Quelles sont les parties de l'introduction qu'il faut le mettre؟ يعني لي بارتي اللي كنديرو شنو خاصنا نديرو معاهم؟ Présentez-vous، خاصنا نديرو لو نون برينون كلاس، présenter l'entreprise, nom, secteur d'activité ديالها ou lieu de stage, détaille les différentes activités de l'entreprise, sa taille et son organisation, présentation synthétique de contexte ou présentation de l'entreprise et du sujet. Présentez votre maître de stage, quel est son métier, quel a été son parcours et quelles sont ses conditions de travail. N'oubliez pas de le remercier dans votre rapport de stage. Expliquez quelle a été votre démarche pour trouver ce stage. كيفاش انك لقيتي ستاج، واش بلي زونتروتيان ولا شي حاجه اخرى، ولا انك تيكسبليكي كيفاش كانت لا ديمارش. انونسي فوتر بروبليماتيك اي لو ديفلوبمون كي فا سويف. هنا كتانونسي بروبليماتيك وكتانونسي حتى لو بلان ديالك اللي غتخدم عليه. شي كامل كاين في لانتروديكسيون. كونسيرنون لا دوزيام ايطاب اللي كتكون بالنسبه هي ديفلوبمون، كتحتاج من الديفلوبمون اننا
présenterai ce que vous avez fait pendant votre stage. Soyez précis, concret. C'est la partie la plus longue de votre présentation. Le développement qui connaît le rappel de la problématique de stage ou l'énonciation des résultats aux réponses que vous avez obtenues, les analyses et des études que vous avez dû réaliser pour travailler, les données et les méthodologies que vous avez utilisées, l'approfondissement des conclusions et des préconisations que vous avez faites. Une intention, bien sûr, ou l'IHIA ne fait pas un résumé de rapport de stage pendant la soutenance de stage. Mieux veut apporter des informations complémentaires ou des informations postérieures à la remise en main de rapport. Dernière étape pour la conclusion. Quelles sont les parties de la conclusion qu'il faut-il mettre? Prenez du recul, les points positifs et négatifs, être critique et honnête, offrir des suggestions d'amélioration. Deuxième partie, évoquez votre orientation professionnelle. En quoi ce stage vous a aidé à voir plus clair? Apport professionnel et personnel du stage. Avez-vous eu une offre d'emploi à la suite de ce stage? يعني واش من ساليتي ستاج ديالك لقيتي واحد l'emploi ولا لا. Concernant seconde partie, قلنا غادي نخصوها les questions du jury. Le jury soutenance de stage. Le jury qui va vous évaluer durant votre soutenance de stage comprend en généralement 2 ou 3 personnes. Un responsable pédagogique de votre école, votre tuteur de stage, yani l'encadrant, ou un professeur ou intervenant de l'école. Si vous connaissez votre jury en amont, orientez et axez vos propres lors de votre présentation sur votre auditoire. Les questions du jury. La plupart du temps, les questions du jury portent sur votre rapport de stage ou le stage, pas forcément sur la soutenance de stage elle-même. Le jury peut vous interroger sur des concepts utilisés dans le rapport de stage, votre avis sur l'entreprise, un défi que vous avez relevé, l'impact du stage sur votre vision d'un secteur ou métier, etc. L'évaluation de la soutenance de stage. Vous devriez avoir une grille d'évaluation qui va vous être mise par votre responsable pédagogique. Les critiques d'évaluation de la soutenance de stage sont le fond, la forme, l'attitude, le comportement des stagiaires. هادو اللي كيتيفالي عليهم durant la soutenance ديالنا. Exemple de grille d'évaluation d'une soutenance de stage. الفوق كنشوفوا ان على حساب كيفاش كان العرض ديالك كيكون لا جيستيون دو طون يعني كتكون هذه كونسيرنو لو جوري كي هما اللي كيحددوا لو طون ديالك شحال كونسيرنو ليكسبرسيون اورال كيفاش دوزتي كيفاش كان لوغال ديالك يعني كيفاش بريزونطيتي وداكشي كيعطيوك كينقطوك عليه واش سيفيزون موين كونفونابل بيان ولا اكسيلون كونسيبسيون يعني لو بلان و لو كونتوني ديال هذيك لا سوتونس ديالك كيفاش كانت حتى هي technique de communication mise en œuvre lors de l'exposé, capacité de réflexion et prise en compte des observations, pertinence et maîtrise du support utilisé, etc. jusqu'à les réponses aux questions les chatouts. Quel support pour la soutenance de votre stage? Les supports autorisés sont précisés dans votre consigne. Il s'agit du support audiovisuel lors de la présentation de la soutenance de stage. Un tableau, une présentation PowerPoint sur vidéoprojecteur, une télévision, un système audio, etc. Pour offrir une soutenance de stage vivante, vous pouvez amener des échantillons de produits, des plaquettes et dossiers sur l'entreprise dans laquelle vous avez fait votre stage. باش يكون عندك واحد لا سوتونس اللي هي حيه وماشي ممله تقدر انك تجيب دي شونتيون ديال هذوك لي برودوي اللي كانوا عندك ديال هذوك لونتربريز ولا لي دوسي ديالها باش تحاول تزيد اضافات على داك لا سوتونس ديالك. حتى هنا غنكونوا سالينا الفيديو ديالنا ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. الا بغيتو ان شاء الله يكون فيديو اخر على لا سوتونس يعني نحاولوا نعطيو فيه جميع لي كيسيون اللي غيقدروا تعطاو وحتى كيفاش كيكون هذيك لا سوتونس. خليو ليا لي بروف اللي عندكم في لا سوتونس باش نحاول نعطيكم كل بروف وشنو كيبغي في لا سوتونس وكيفاش كيبغي دوز عنده لا سوتونس وشنو كيركز في لا سوتونس يعني شنو هما لي كيسيون اللي كيركز عليهم واش كيبغي دي بريزونطاسيون باوربوينت ولا لا واش كيبغي شنو كيبغي وشنو اللي ما كيبغيش في ديك لا بيريود اللي كيكون عندك لا سوتونس فيها معاه. خليهم ليا في لي كومونتير وخليو لي كل استاذ في لي كومونتير وحتى شنو طلب منكم واش دي رابور ولا دي ميموار حيت لا كانوا دي ميموار كيكونوا ديفيرون بزاف على الرابور باش حتى هي نخصو ليها وقيته ونحاولوا نهضروا على لي ميموار كيفاش كيكونوا وشنو كيبغيو لي بروف في الميموار ديالنا. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد واللي غادي يكون على موضوع جديد ان شاء الله ولا على
شي ماتيير جديده ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم وموعدنا في فيديو القادم ان شاء الله.